Naaiv yie mbuo heuc zoux ziec nzen diuh se yietc diuh zaah. Yietc diuh zaah naaiv se ninh gorngv taux nor wuov mbuo mienh muoz haaix dauh nor wuov mbuo ziangh zueih nor se mbuo dorn diuh daaih, dorn diuh daaih hopv caux fai se aengx mborqv, mborqv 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 daaih bun ninh beu zengv. Se ninh se wuov siepv, ninh haih longx siepv. Liuz aengx yietc diuh henv jiex. Da'yietv se diuh se ninh se tengx mbuo haaix dauh mienh gorngv mbuo wuov, mbuo bueix mv nqormh, mbuo bueix mv nqormh nor mbuo dorn diuh daaih buov daaih hopv. Liuz aengx caux zengv henv jiex da'nyeic nor ninh tengx mbuo ndau wuov mbuo nyei ga'sie mbuoqc, ninh gorngv mbuo nyei gorqv-porqv mun. Gorqv-porqv mun wuov se mbuo se dorn diuh daaih nongc oc. Haaix, baac mbuo yietc zungv muoz-doic oc. Ih hnoi naaiv yie mbuo mingh lorz ndie, yie mbuo mingh mangc gaax maaih wuov deix ziec nzei fai se wuov deix nzaangc buoz guoqv lamh maaih. Naaiv mbuo yietc zungv caux yie mbuo mingh oc. Naaiv diuh se jauv mingh. Naaiv wuov taux ndau yie mbuo aengx buatc deix ndie naaiv. Naaiv ni, yie mbuo aengx gaeqv duqv deix. Mbuo mingh yangh zengv jauv mingh taux lauh buatc nyungc se mbuo gaeqv nyungc. Aengx faaux wuov ziex ziex mangc gaax, se ninh maaih ziec nzei mv maaih. Naaiv mv deix lingh ih zanc nqaai gorx, wuov ninh kuv torv duqv buonc taux ndau daaih wuov. Caux deix wuov ziex ndoqv mangc gaax. Naaiv Nqaai gorn deix. Yaac nongx. Mv hiuv. Nqaai gorx. Naaiv ndau, dorngx dauh, hlaax zungv ziex zorng hnangv. Yie mbuo yangh ndie ndiev faaux ndau daaih. Mangc gaax maaih maiv. Ndau ga'ndiev naaiv. Haih, bangc mbuo yietc zungv muoz-doic oc. Naaiv hitv yie mbuo zinh dorng gaeqv, zinh dorng gaeqv ndie. Ih hnoi daaih taux naaiv zungv maaih camv nyungc ndie nyei. Da'yietv maaih yietc diuh dongh mv diuh, mv diuh naaiv yaac niuc gong. Mv diuh naaiv. Liuz aqv, aengx da'nyeic nyei, yie mbuo aengx daaih maaih dongh mv diuh ndau wuov jiex nzei. Ih hnoi yie mbuo daaih gaeqv se yie mbuo daaih gaeqv mv diuh naaiv. Mv diuh naaiv. Diuh naaiv se yaac zoux qiex nzei naaiv lorqc. Ndau maaih zungv. Cuotv dangh yie mingh taux naaic mingh ziux bun meih mbuo mangc. Naaiv. Naaiv oc, mbuo mienh muoz-doic naaiv, mv diuh naaiv se ndau wuov qiex nzei lorqc. Naaiv yie mbuo heuc zoux qiex nzei, mv diuh se yietc diuh zaah. Yietc diuh zaah naaiv se ninh gorngv taux ndau wuov mbuo mienh muoz haaix dauh, ndau wuov mbuo ziangh zueih nor se mbuo dorn diuh daaih, dorn diuh daaih hopv caux fai se aengx mborqv, mborqv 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 daaih bun ninh beu zengv. Se ninh se wuov siepv, ninh haih longx siepv. Liuz aengx yietc diuh henv qiex. Da'yietv se mv diuh se ninh se tengx mbuo haaix dauh mienh gorngv mbuo, wuov, mbuo bueix mv nqormh, mbuo bueix mv nqormh nor mbuo dorn diuh daaih buov daaih hopv. Liuz aengx caux zengv henv qiex da'nyeic nor ninh tengx mbuo ndau wuov mbuo nyei ga'sie mbuoqc, mienh gorngv mbuo nyei กระเพาะ mun. กระเพาะ mun wuov se mbuo se dorn diuh daaih nongc oc. Naaiv yietc zungv mienh muoz-doic naaiv. Mv deix naaiv se mbuo hnoi deix hngaqv, mbuo hnoi deix gapv daaih. Mbuo hnoi deix naaiv ninh lunx naaiv, mbuo mv duqv gapv neix guan. Liuz da'nyeic hnyangx mbuo zuqc liouh zengv da'nyeic hnyangx ninh cuotv daaih. Naaiv ih hnyangx ninh se jangx daauh cun naaiv. Daauh cun se hnangv nor deix mbuo buatc ninh lunx lunx naaiv. Ih jiex hnoi pui, mbuo zoux daaih mbuo pui nqaai daaih se ninh se baeqv baeqc nor. Ninh baeqc baeqc nyei mbuo hnangv mbuo laaic zoux ninh butv mokv daaih nor, gorngv se ninh se mv zeiz butv mokv. Ninh mv diuh naaiv se ninh ziex ziangx hnangv nor deix, nzueic gorx. Ninh ziex ziangx. Liuz aqv, meih mbuo haaix dauh, meih mbuo buatc meih mbuo zieqv duqv dongh mv diuh nyei oc. Zieqv duqv dongh mv diuh ndie nyei, diuh jiex nzei naaiv. Zieqv duqv nyei nor, meih mbuo ndau wuov zien zien gaeqv nzuonx daaih nor, mbuo zoux zaah hopv naaiv yaac longx oc. Zoux zaah hopv naaiv la'sic yaauc naaiv dongh mv diuh naaiv. Meih mbuo oix zuqc mangc nzengc ninh nyei guaan, ninh guaengv naaiv, guaengv sic siqv nor ni. Sic siqv nor naaiv, meih mbuo mangc naaiv nor mangc zien meih mbuo hiuv duqv aqv, zieqv duqv ninh nyei normh haaix hnangv naaiv nor deix. Haaix dauh meih mbuo nyei dorngx maaih nyei nor, meih mbuo lorz nzuonx daaih se pui mingh gaeqv daaih, meih mbuo nzapv daaih pui nqaai daaih liouh zengv ndongc. Pui nqaai daaih baeqc wuov ninh mv zeiz butv mokv oc. Yie gorngv daaih bun mbuo mienh muoz meih mbuo muangx hiuv duqv. Mv zeiz ndau wuov pui daaih deix meih mbuo laaic zoux ninh butv mokv nor, meih mbuo aengx guangc mingh naaic mv zeiz. Diuh naaiv, meih mbuo nzapv nzapv ndau wuov i buon, nzapv i buon ndaauv nyungc daaih se pui nqaai daaih liouh zengv. Daaih qiemx zuqc haaix dauh hnangv ndau wuov gorngv taux mbuo bueix mv njormh nor, meih mbuo yaac dorh daaih nongc. Bueix mv njormh fai mbuo nyei กระเพาะ mun oc. Henv jiex se bun mienh bueix mv njormh caux zengv ndau wuov mienh กระเพาะ mun se mbuo nongc dongh diuh naaiv jiex nzei naaiv. Ih hnoi yie mbuo i hmuangv yie mbuo daaih gaeqv. Maaih nyei. Nzaqc gamh. Ih hnoi ndau maaih i nyungc ndie. Cuotv liuz mv diuh jiex nzei, naaiv mbuo aengx maaih mv diuh naaiv. Naaiv yie ziux bun meih mbuo mangc naaiv, dongh mv diuh naaiv lorqc. Mv diuh nyanc liouc gong naaiv oc, yie zungv ziux camv haic. Liuz aqv, ziux camv zungv nzauh heix mbuo mienh muoz maaih deix baav mbuo zieqv mv duqv. Meih mbuo mangc mv diuh nor meih mbuo hiuv duqv mv diuh se yietc diuh กระเพาะ mun ndie lorqc. Diuh naaiv yie maaih camv nor video yie mingh gaeqv mv diuh oc, yie zungv ziux nyei. Dangh yie mbuo gaeqv zengv deix, ziux aengx lorz zengv deix jiex nzei. Gaeqv duqv camv nyei oc. Ndau za'gengh maaih camv deix nyei. Mv diuh jiex nzei naaiv se ninh maiv nangc, ninh maiv nangc maaih. Mv deix se la'haux. Naaiv lorqc, la'haux ninh guaan ziangh zengv biangh. Guonv ih zanc naaiv nqaai daaih ninh mv nangc benx lorqc. Ih jiex hnoi yie mingh huaav giemh, domh giemh nor yie mingh ziux daaih bun meih mbuo mangc nor meih mbuo hiuv duqv, hiuv duqv zien deix. Naaiv lorqc, naaiv diuh naaiv mv setv naaiv mbuo mv nangc haih huon zungh lorz duqv buatc. Hnangv nor dorngx maaih nor yaac maaih camv dingc nyei, mv maaih nor mbuo yaac lorz mv buatc nyei mv deix naaiv. Naaiv deix, naaiv mbuo mv duqv zorpc oc, mbuo mv duqv zorpc, mbuo ca'lengc longc. Mv deix se mbuo daaih zoux zaah yaac hopv duqv benx. Deix naaiv se lorz yaac mv zeiz hiong haic oc mienh muoz. Guinh naaiv huing huing nzuonx nzuonx, huing huing nzuonx nzuonx naaiv duqv mv deix. Ndau a'cangv yie kuv jiex mingh aqv. Mv buatc mv diuh naaiv, ninh jiex jangx cuotv daaih. Mbuo mienh muoz, meih mbuo buatc nyei nor, meih mbuo nyei dorngx maaih nor, meih mbuo ganh lorz nzuonx daaih longc. Aengx caux zengv gorngv taux mv maaih nor, haaix dauh mienh muoz meih mbuo oix longc nyei nor, meih mbuo heuc yie oc naaiv. Diuh naaiv lorqc.